Toni tana, tani tina, talli tajtu tuta tajba, talli tajtu tuta tajba, Toni tana, tani tina. Sakara? Niftaħ żgur niftakara. Issa, umbat, ta' sekendi u jien. Għamilet. Għamela jien. Umbat li għamilna li din l-istess poezija tajni interpretazzjoni differenti skont x'mużika jitfawna u aħna ma konniex nafu x'mużika ġejja l-wiċċna. Niftakar, veru. Naqblu? Nistaw hemm stili differenti ta' mużika, forsi anke nista' naraw l-istili, u llum propju ħankunu qed nistiednu lilek biex tieħu stil partikolari minnhom ukoll. X'taħseb? Mela. Insomma, naqra avventuruża l-biċċa ma niprova. Tibda jien sa Nibda jiena. Eners ulu minn Issa, nofs. Aiken u Arnold hemmhekk għandhom il-karti f'idejhom u se jazlu waħda at random orjomlhom naqa' Aiken l ħeraw l-istili u jkunu jistgħu anke jissuġġerixxu n-nies hawnhekk tagħna mela għandna rap, reggae, l-oħra mhux naraw x'inhi. Dik x'inhi. Għandna rock. Eżatt, insomma, u mbagħad għandna l-aħħar waħda opera. Opera. Mela jażil waħda li hija Nazlu rap. rap, tlaqna. Yo. Aha, yeah. Yeah. Toni tana, tani tina, talli tajtu tuta tajba, talli tajtu tuta tajba, Toni tana, tani tina. Yeah, respect, yeah, Juri, ġakiba, Sander, Luelen! Propja jisek Luelen il-rapper Naw Beltis. nselli għal-beltin kolla. Kap xej palessan! Hey, Dan, int. Għandna rock. Rock, music please.